Niamko ja·rikgija damrake palgenchimode, uamangko rake ja·ku de·angskagen. No confidence motion-ko ra·baanio MDA chegipa ong·aigen inenba Minister Conrad K Sangma agananga. MCS Hospital-o wa·al kamaniko magisterial inquiry dakchina gita ge·etaniko on·anga. Sakgni manderangko sonani bosturangko cha·uanina mijalsalni bako rim·na gita man·aha. Kolkatao nok wa·al kamenba nok 50-oni 60-ona wa·al kamako man·aha inenba koborna parata. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko parate on·angen. Salantian na·simang koborrangko ia channel-oniko knae ra·na gita man·enga. Da·o na·simangna koborrangko rongtalbate paratskaenga. Deputy Commissioner Supply Western Hills Aljani gimik nanga bosturangko bading chiwalgiparangko je bosturangkon salantina nanggipako badingenga ba palenga, uamangko bostuni damrangko bariate paljachina gita mikrakatanirangko mijalsalni bako on·ataha. Dal, merong, rasin, to aro gipin nangchongmotgipa bosturangko bariatjachina gita didianirangkoba on·angaha. Bang·a changon manderang tanggitik nanga gri bostuni damrangkoba bostu supply ka·giparangko bariataniko nikna gita man·ronga. Je manderanga nangchongmotgipako salantina palaniko dakenggipa ong·a, uamang sakantiko bostuni damrangko signboard-rango see donaniko dakchina gita ge·etangaha. Aro dokan mikkangrango manderangna nikchina aro ma·sie ra·na gita see donna gita nanga inenba uiatangaha. Je manderanga niamgri dakenba bostuni damrangko bariate palangenga aro ia ge·etanirangko ja·rikangjaenga, uamangni kosako raka ja·kurangko de·angenba Essential Commodity Act 1955-ni niamo pangchake mamlako segatenba ja·ku de·chakatgen inenba aganaha. Bang·a changon ia indakmiting somairango rasin, alu aro bang·a bosturangni damrangko bariako nikna gita man·ronga. Bang·a bading chiwalgipa manderangan an·tangtang nanamgnirangko dakenba cha·boke laprangko man·na gita joton ka·ronga inenba koborna parataha. Minggipin kobor, Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma jean Meghalaya a·dokni Democratic Alliance-ko dilenggipa ong·a, ua Opposition Congress dolni ra·gatgipa no confidence motion-o amna gita ka·dongsoenga inenba uiatangaha. Ia no confidence motion-ko ong·atchina gita mijalsalni bako Dr. Mukul M Sangma, iani gimin Meghalaya a·dokni Assembly Speaker-na ra·angaha aro didianirangko on·angaha. Chinga namen tarie dongaenga. Chinga MDA-o bakrimgipa sakantianba manderangan namen melien dongaenga aro bon·kamaonan apsan ong·e kamrangko ka·anggen inenba Chief Minister Conrad K Sangma kobor ra·timgipa manderangna MDA sorkarini meeting-ko ong·atani ja·man parakataha. Meghalaya a·dokni Assembly-ni Speaker Metbah Lyngdoh ia no trust motion ba no confidence motion-ko da·alsalni bako ong·atna gita aganenga. Opposition party dilgipa Mukul Sangma MDA sorkarini kosako mamung manderangni nikanio ka·donganiko dakjaenga aro namgnirangko dakjaenga inenba koborna parakataha. Iani ja·mansa ua no confidence motion-ko ra·gatna gita parakataha. Jeon a·dok sorkari manderangni nangnikani kamrangko ka·na gita man·jaenga inenba uiatanirangko on·angaha. Iasan ong·aija Meghalaya a·doko niamgri koila salani aro niamgri kam ka·anirangko nikna gita man·enga. Iani gimin simsakni rokaniko dakna gita man·jaenga inenba a·dok sorkarini kosako Dr. Mukul M Sangma batanggimin somaiosan matnangani kattarangko aganangaha. Minggipin koborko knaangskana, Dibrugarh Aljani Deputy Commissioner Pallab Gopal Jha mijalsalni bako Assam Medical College Hospital-o November 8 tariko wa·al kamaniko magisterial inquiry dakchina gita ge·etanirangko on·angaha inenba koborna parataha. Ia sandirokanirangko Additional Deputy Commissioner Deo Kumar Dekachi antisani gisepo matchotenba dakanggen inenba uiatangaha. Iano saksa namen dambe bi·sa wa·al kamani ja·man Medical College-ni ICU-o donako man·enggipa siangaha inenba uiataha. Iani gimin da·ode sandirokaniko nikna gita a·bachengatskaha. Ia wa·al kamanio bijoli kamsotna gita nanga inenba koborna aganangaha. Koborna andake uiatangaha. Iani jean ventilator baksa intensive care unit donggipao donako man·gipa wa·al kamani ja·man bijoli re·anga man·ja inenba sianiko nikna gita man·aha. Ia namen manderangko kenjagokataha. Ia wa·al kamaniko nikanga ja·man bang·a manderangan ia biaponi ong·katbilangen bakatokaha. Iani ja·mansa ia obostako bilgnanggipa manderang naljokatna gita man·aha. Aro bakan anga ja·kurangko de·na gita a·bachengataha inenba u·iataha. Assam Medical College Hospital Superintendent Indira Chutia agana ia wa·al kamaniko ward boy aro security personnel-rangchisa kimitna gita man·aha. Iako minit 10-ni gisepon bakan kimitpilna gita man·a inenba official aganangaha. Ian ong·ronggijagipa obosta ong·aha. Iano bi·sa sianggipako batanggimin October-ni 8 tariko namen sabilongako admit ka·angachim. Indiba ia mandeni sianian ia wa·al kamanide ong·ja, jeon ianona bijolirang re·bana man·ja. Ia biapo bijoli kamsotani ja·man ICU on ong·na gita man·jaha inenba Superintendent aganangaha. Ia obostako da·ode nambate sandirokaniko dakenga aro nanga gita ja·kurangko de·angna gita Superintendent paragataha. Sakgni me·chikrangko uamangni niamgri dakenba sonaniko tarigipa bosturangkoba gamchatgipa bosturangko Polbagan-o donggipa nokniko cha·ue ra·anina mijal salni bako rim·aha. Jeon uamang ia nokon kamrangkoba ka·engachim inenba police officer mijal an·tamni bako koborna paragataha. Ian uamangna an·tangtangna kratcha·anirangko ra·baani gitasan ong·aia aro an·tangtangna neng·mija kamko paragani gitasan ong·aia inenba u·iataha. Ia manderangni gimin badi ka·anirangko man·soa ja·man Polbagan Police Station-ni police officer-rang ia sakgni amgija dake cha·ugipa manderangko rim·aha aro ia manderangni kosako sandirokon sonani bosturangkoba ia manderangniko man·aha. Ia manderangan bang·a sonaniko tarigimin bosturangko cha·ue ra·angaha. Iani gimin IPS officer an·tangan sandirokaniko dakani ja·man paragataha. Uamang sakgni sonani chain-rangko cha·uangaha aro dingtang dingtang bosturang jekai gitoko ganani, jakrango ganani aro ja·rango gananirangkoba sonaniko cha·uangaha inenba paragataha. Ia cha·ugimin bosturangko police-rang da·ode sandiroke man·ani ja·man nokgiparangna on·atpilaha. Aro ia sakgni manderangni kosako mamlako segatangenba raka ja·kurangko de·na gita a·bachengataha. Ia sakgni manderangko da·ode police-rangni custody-o donangkuenga inenba koborna paragataha. Minggipin a·sel obosta ong·ani koborrangko an·ching knae ra·angskana. Mijal salni bako Kolkatao noktop rike ba nokrangko name ong·bregija rike donggiparangni nok wa·al kamenba nisiatako man·aha inenba Fire Service Officer koborna paragataha. Ia wa·al kamanian Kolkatani Topasiao mande jinma nangchape nok rike donggipa biapdam ong·aha. Iano wa·al kamani nok 50-ani nok 60-onade gapanggen aro bang·a nosto ong·atako man·toka inenba koborna officer-rang paragataha. Namen bilonge wa·al kamanirangko nikna gita man·genchimoba iano maming manderangni siani koborrangko knasona gita ba nikna gita man·jaha inenba uamang an·tangtangni maming mingsa bosturangkoba man·skajaha. Bang·a malgamrangan iano dongachim indiba noksan ong·atako man·tokna gita nangaiaha inenba saksa wa·al kamako man·gipa nokdangni manderang aganangaha. Ia biapona boldok wa·al kimitgipa garirangko watataha aro wa·alrangko namen kimitna gita man·aha inenba paragataha. Ia a·sel obostani gimin songtangni mande agana ian mijal an·tamni bako ong·aha. Ia obostani gimin da·ode wa·al kamaniko chel·chakgipa manderang sandirokaniko dakenga aro obostako chu·gimik sandianggen. Maikai ia wa·al kamaha aro banoni a·bachengaha iani gimin ma·sina gita man·kujaenga. Iandake ong·oba officer-rang da·ode sandirokaniko dakengaha aro chu·gimik obostarangko ma·sina gita man·gen inenba paragataha. Iano noksan ong·giparangko officer-rang re·angenba sandirokaniko dakenga aro nanga gita ja·kurangko de·enba chu·gimik noksan ong·giminrangko sorkarina isap ka·enba on·angna gita tarienga. Officer-rang da·al salni bako ia biapon re·angtaigen aro nangarangni gimin chanchienba ja·kurangko de·taigen. Da·al salni skanggipa koborrangko knatimsoe sakanti pilak mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangkoba ia channel-o parate on·angtaigen. Pilak mitela.